Hari ini kita sarapan buah dulu ya guys. Jangan lupa yang hijau-hijau itu alpukatnya enak banget sih. Sama daging. Jangan lupa ya disobek-sobek dulu, dikelupasin kulitnya. Wah enak banget tuh kayaknya. Itu dagingnya hitam banget kayaknya ya. Wah yummy. Enak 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 enak. Suapin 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 suapin. Wah enak-enak banget ya. Yummy. Ayo si adiknya makan dulu, adiknya. Kakaknya makan dulu, kakaknya. Ya ya ya, nyam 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 nyam.